Kua whakatū kaupapa ā-motu e whai wāhi ai te kāwanatanga me ngā iwi ki te kōrero mō ō rātou wheako i te huarahi ki te whakatutukihanga o ngā tono Tiriti o Waitangi. Hei tā te pūrongo a Hārata Brown, ko te iwi tuatahi ki te whakaputa whakaaro, whakaputa kōrero mō te huarahi i whāia e rātou, ko Ngāti Awa. Ko te tai whakaea, he matapihi tirohanga ki te ara kia whakaea i ngā kōkōraho tiriti. He aha ngā āhuatanga ehara i te mea kāre i te pai, engari ngā uauatanga me ngā hua ka puta ki te ao whānui, ka puta ki te iwi. Faulkner at Opotiki and the killing of James Falloon at Whakatane. Mai ngā tau 90 kua nanao ore atu te kāwanatanga ki te whakatatū i ngā hē nā rātou tonu i utaina ki runga i ngā whānau, hapu me ngā iwi puta noa i te motu. I think incredibly important that we understand our own history, New Zealand's history, and this project is uh, helping that next generation to hear those stories, understand uh, uh, the history of New Zealand and the treaty settlement process. Uh, we're nearing the end of treaty settlements, but that doesn't mean we shouldn't share the stories. So many of us, and I include myself, had no idea. Ko te raupatu whenua ki te rohe o Ngāti Awa ngā kōrero e taki ana i te putanga tuatahi nei. He aha i raupatuhia ai a Ngāti Awa? Arā, te whānuitanga me te hōhonutanga o ngā kōrero kāore e mōhio ana. Nō reira, he mea nui tēnei ki te, ki te ako i a tātou anō, kia mōhio ki ngā hītōria. E tūmanako ana ka 10 tau te roa o tēnei kawenga mahi a Te Manatū Taonga, rātou ko te Tāhū o te Ture, te Tāhuhu Mātauranga me te Taura Whiri i te Reo Māori, kia whai māramatanga ai te motu ki ngā take Tiriti. I tēnei wā, e ono ngā iwi kua rere ki te whakapoare ō rātou kōrero Ki te ao, ā, ko te mate kē e ruarua noa iho mātou o te Manatū Taonga te āwhina i a rātou, engari, ā, tērā pea hei te toru tau kai mua i a tātou ka oti a rātou. Ko aku wawata, ā, kia Ngāti Awa ake nā akoako, ā, nā tikana ka mau a ō tātou tamariki, mō nā rā kei mua i a tātou. Mō ēnei whenua, āe, pērā ki a Te Ura Taiwhakaripi. Ko te Tiriti o Waitangi te kawenata i tāmokongia e ngā rangatira Māori me te Karauna hei tūāpapa mō te motu i te tau 1840, taka rawa mai ki tēnei rā, ā, haere ake nei. Hārata Brown, Te Karere.